Dunia bukan milik golongan dan juga bukan milik perorangan. Dari itu jangan seenaknya memperkaya diri membabi buta. Seluruh harta kekayaan negara hanyalah untuk kemakmuran rakyatnya. Namun hatiku selalu bertanya-tanya banyak, mengapa kehidupan tidak merata? Sè lakè' abinè polè, sè binè' bunuh diri. Berduakah kau di sana? Sendirikah kau di sana? Lama sudah ku merana. Kehadiranmu kutunggu, kehangatanmu kurindu, cintaku hanya padamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Utama'èpon ajunan sè molja Kiai Haji Mukhlis Karim. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget tamolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'dhimi. Ajunan Kiai Mu'tasim Billah. Jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru, para alim, para ulama. Nyo'on sapora, dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamanya Bapak Imam Hidayat selaku Kepala Desa Celarak beserta aparatur dhisaèpon, juga Babinsa dan Babin Kamtibmas yang hadir, tor sadhâjâ jajaran takmir dari Masjid Nurul Jadid, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan samangkèn ètakdir apolong, apangghi, alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong sareng Allah dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho, sehingga sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto para rabu, Samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir sadhâjâ sa'at samangkèn èbhâkta bi' Nabbhi Muhammad kalabân syafa'atta. Kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bâdâ duwâ' hubungan sè bi' kaulâ bân ajunan ka'dinto kodhu èjâgâ. Sè duwâ' hubungan ka'dinto para rabu bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan salamet è dhunnya, salamet è akhèrat. Sè duwâ' hubungan ka'dinto ta' ètarèma manabi coma èkalako sèttong, manabi duwâ' ta' èkalako kabbhi. Sè partama, ada hubungan yang disebut dengan hablum minallah. Sè nomer duwâ', hubungan sè èsebbhut kalabân hablum minannas. Bâdâ sambhungan antara kaulâ bân ajunan dâ' ka Allah sè aghâbây kaulâ ajunan. Jhughân bâdâ hubungan kaulâ bân ajunan antar manossa. Orèng sè ibâdâ, orèng sè ato'at ka Allah, tapè masakè' atèna tatangghâ, maka parcoma pagghun maso' naraka, para rabu. Sabhâligghâ, orèng sè ka tatangghâ bhâghus, tapè ka Allah ta' nyembhâ, nèka jhughân maso' naraka. Bahkan, sala sèttongnga dhusa sè bi' Allah ka'dinto sèksana ta' èdhântè'aghi ka akhèrat, nèka salah satunya adalah al-baghyu, dengghi, masakè', la-nyala dâ' ka tatangghâ padâ Islamma. Maka èdhâbuwâghi bi' Kanjeng Nabi, "Babani mu'ajjalani fid dunya," bâdâ duwâ' dhusa. Duwâ' dhusa nèka mon èkalako, nèka sèksana ta' èdhântè'aghi ka akhèrat. È dhunnya bi' Allah la èberri'in adzâb kaadâ'. Nèka parsekkot, nèka bânnè pas marè. È akhèrat, laèn, sèksa dhâggi'. È dhunnya, èberri'in DP. Èberri'in uang muka. Ponapa duwâ' dhusa nèka sè bi' Allah bânnè è akhèrat malolo, è dhunnya la ampon èberri'in adzâb? Sè partama, al-baghyu, dengghi, lebur masakè', la-nyala dâ' ka tatangghâ, padâ manossana, padâ Islamma. Sè nomer duwâ', wa uququl walidain, masakè' atèna orèng seppo duwâ'. Duwâ' dhusa nèka mon èkalako para rabu, kaulâ bân ajunan ta' adhânte' è akhèrat, è dhunnya ampon èberri'in sèksa, è alam kobhur ampon èsèksa, bahkan è akhèrat dhâggi' sèksaan sè saongghuna, kaulâ bân ajunan mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Sè partama, dengghi ka tatangghâ. Anapa kaulâ bân ajunan mon dengghi ka tatangghâ nèka mè' ta' adhânte' ka akhèrat? Kaulâ bân ajunan nèka è dhunnya nèka adâ' sè bisa odi' kadhibi'. Kabbhi orèng nèka parlo ka orèng laèn. Parlo ka orèng laèn. Mangkana Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Khuliqal insanu dha'ifa." Manossa nèka èghâbây bi' Allah dâlem kabâdâ'ân apes. Lemah manossa nèka. Adâ' orèng sè lo' bhuto ka orèng laèn. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan mangkèn la rembi' nèka, jhâ' ghi' èlem tabu' la masossa ka tatangghâ. Ghi' èlem tabu' nèka lho. La ajhâng-onjhâng orèng, bâdâ pelet kandung, bâdâ pelet betteng. Ca'èpon rèng Jakarta, selamatan 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Ca'èpon rèng Sorbhâjâ, tingkepan, polana tabu'na malèntèng ollèna kep-kepan. Ca'èpon rèng Bhângkalan, pelet betteng, polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona petteng. È kanto napa nyamana? Padâ. Oh, bâdâ sè ngoca' pelet kandung, Sumenep pelet kandung, polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona tèdung. Oh. La manossa nèka èlem tabu' saos nèka ampon masibu' ka tatangghâ, bhender? Ghi' ta' kalowar tatangghâ la èpasa'-massa', ghi' ta' kalowar tatangghâ la èpaca-maca du'a, ghi' ta' kalowar tatangghâ la èonjhâng kabbhi. Nèka manossa nèka. Apes sara manossa nèka ta' bisa. Rembi'â para rabu. Ya Allah, è madâjâ èjâgâi, è malao èentarè, sè è mabârâ' èsosol, bilânna èjâgâi ta' ollè tèdung samalem. Nèka manossa. Lahir, ebbu, ajhâr ajhâlân saos nangghing 2 taon. Ajhâr ngoca' nangghing asakola. Saamponna towa, ta' bisa odi' kadhibi' parlo ka orèng laèn ghulâ bân ajunan. Nèka manossa. Coba bhândhing bân makhluk Allah sè laèn. È kanto toman bâdâ sapè ngandung èsalameddhi kandunganna sapè. Andi' jhâ' bân sapè bhâi la, hebatan sapè la. Sapi tidak ada pilit betteng. Tidak ada pilit betteng sapi. Lerres. Sapè rembi'â. Lo' maghâridhu tor kadhâng napa-napa polè tatangghâ. Jhâ' sè andi' sapè lo' tao jhâ' sapèna rembi', para rabu. Sè andi' sapè rè ta' tao jhâ' sapèna rembi'. Ro-moro la ètemmo bâdâ è lowar. Èngghi. Manossa nangghing ajhâri abâli', nangghing ajhâri toju', nangghing ajhâri ngoca', nangghing ajhâri manjheng, nangghing ajhâri ajhâlân. Sapè pan kalowar langsung berka'. Torè, jhâu manossa bân makhluk Allah sè laèn. Jhâu. Mangkèn ghulâ bân ajunan bhuto ka orèng laèn, para rabu. Bhuto ta' bhuto? Saamponna rajâ ghulâ bân sampèyan bhuto ta' bhuto? Mala orèng nèka ghi' bhuto ka sapè, asaka'a ro sapè sè èkaparlo. Ghulâ sampè' mangkèn lo' toman nemmo bâdâ sapè asaka' ngèbâ orèng, para rabu. È dimma bâdâ sapè asaka'? Kan orèng sè asaka' parlo ka sapè jhuwa. Sapè ta' parlo ka orèng. La toro'aghi sapè nèka, odi' pagghun ta' osa atolongè, ya ta' osa mosawarah, ya ta' osa gotong royong. Èngghi, kan? Sè nyama manossa nèka ghâbây roma bân aghi najhâr. Mon ta' ajhâr, lo' tao. La ajhâr sè aghâbây la ngangghuy kenca, ngangghuy talè èpaloros, kapan dhâddhi masang keramik, bilu. Bânnya' lebbina. La sè nyama hèwan pèn mon onèng bâ-labâ nèka aghâbây sarang nèka, lho. Nèka bisa presisi, bisa bunter, pas, bisa pang-pangnga nèka okorna bisa padâ. Padahal nèka ajhâlân nyorot. La ghulâ bân ajunan nèka manossa napa polè kalakowan rajâ nga' mangkèn nèka pas ta' parlo ka tatangghâ. Majâgâ terop abâdâ'âghi acara, ta' parlo tatangghâ. Kalakowan sè palèng kènè' ghulâ bân sampèyan parlo tatangghâ. Kalakowan sè palèng dhâmmang ghulâ bân sampèyan parlo tatangghâ. Napa? Mèsem. La mèsem nèka kan palèng ghâmpang, kan? Ta' lowang pajek, ta' lowang setrum, ta' lowang pulsa. Kèng mèsem nèka para rabu makè la kalakowan palèng dhâmmang parlo orèng. Rèng calara' pas ngoca', "Yâ enjâ' ko' mon karo mèsem ta' parlo tatangghâ." Yâ ngoddhi la mèsem bi'-dhibi'ân. Jhâlân kanto ka bârâ' adâ' orèng, ha, dâ' iyâ. Ka bârâ' dhidhi'aghi orèng pagghun tadâ', ha, dâ' iyâ. Jhâ' bit-abit duwâ' arè bhâi dhâddhi kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La manossa nèka para rabu molaè dhâri ghi' è dhâlem tabu' parlo, lahir parlo, bahkan manossa nèka sampè' matè pagghun parlo ka orèng laèn. Nèka manossa. Ghi' nangghing tahlili, ghi' nangghing du'aaghi, ghi' nangghing mènta'aghi sapora. Mangkana mangkèn nèka salah satu acaranya adalah haul, yaitu membantu saudara-saudara kita sesama muslim yang sudah berpulang, yang sudah meninggal dunia, yang sudah menghadap Allah, èdu'aaghi tako' sè sèdhâ ghi' bâdâ sè andi' dhusa, kalabân ènyo'onnaghi sapora nga' mangkèn mandhâr bi' Allah dhusana pas èsapora. Dhâddhi, manossa nèka makhluk sosial, ta' bisa odi' kadhibi' ghulâ bân ajunan nèka lo' bisa. Kodhu gotong royong. Ghulâ bân ajunan nèka mè' abhâsa mangkèn odi', ghi' ta' odi' la parlo ka tatangghâ, rembi' parlo tatangghâ, odi' parlo tatangghâ, matè parlo tatangghâ, para rabu. Mangkana orèng sè masakè' tatangghâ, orèng sè la nyala ka tatangghâ, sèksana ka'dinto ta' èdhântè'aghi è akhèrat, è dhunnya bi' Allah ampon èberri'. Nèka sè èmaksod dhâbuna Kanjeng Nabi, "Babani mu'ajjalani fid dunya," bâdâ duwâ' dhusa. Mon èkalako bi' sampèyan duwâ' dhusa nèka, è dhunnya bi' Allah ampon èberri'in sèksa, è akhèrat dhâggi' èberri'in sèksa laèn. Mandhâr rèng calara' nèka salameddhâ kabbhi. Mas'ala kèng bân tatangghâ ampo bâdâ tokar, ampo bâdâ kata' saèyan, lha biyasa rèng along-polong, ta' ènggi? Mon terro ta' atokar, iyâ jhâ' nennengngè calara', nennengngè tengnga tasè' rowa. Bâ ta' kèra tokar. Wong namanya manusia tuh biasa. Lha ca'èpon rèng Bhângkalan ghâlâ non, bâdâ bahasa kasar nèka tapè bhendher èkèr-pèkkèr bi' ghulâ. Nèka istilah è Bhângkalan kasar bahasana, kèng bhendher. Ca'èpon rèng Bhângkalan, orèng jâ kana' mon along-polong bânnya' colo', èko. Mon along-polong bânnya' colo', coba neng kadhibi', ghu ta' sèttong colo'. Nah, nèka bhâsa kasar ta' teppa' nèka. Artèna, mon ghi' along-polong napa-napa polè bân tatangghâ, lakè binè wâ'-duwâ'ân, la patang cinta sehidup semati. Abbhu, enga' Tom and Jerry. Bhender, bhender. Sè binè' mon kadhung ghighir è mabârâ', ta' ambu sakalè. Sèngka kè, sèngka kè, sèngka kè, sèngka kè. Bâdâ, bâdâ. Ah, iyâ, hadir kabbhi orèng rèya. Lah, sudah lakè binè atokar para rabu. Padahal sè apolong kèng marghâ cinta, padahal sè apolong kèng marghâ trèsna. Ghi' dâ'-adâ'eng sè lakè' ngoca', acella' sambi akaca, ngala' oḍheng è lem peḍḍhe, mon mella' peḍḍheng è mata, kèng mon meddhem bâḍâ è atè. Ollè 2 taon, sè binè' ngupload status. Berduakah kau di sana? Sendirikah kau di sana? Lama sudah ku merana. Kehadiranmu kutunggu, kehangatanmu kurindu, cintaku hanya padamu. Arè status lè 2 taon, ollè 4 taon, laèn polè status. Dengan hati sedih serta tubuh letih, semua derita kubawa berlari. Tanpa kumengerti apa salah diri, mengapa suami mau nikah? Cocok kè, kok. Lho, apa sè ma' bân jeddhing ngakemmè nyaman ka dâlem, yâ? Lo' bisa sè nyama manossa nè pagghun atokar, para rabu, ta' bisa. Mangkana torè, bânnè ta' ollè atokar, yâ jhâ' la rèng atokar, pala tempona peggel yâ atokar, dhâggi' bârâs tolè salèng pabeccè'. Pala lastarè torè salèng pabeccè', salèng bhâghus polè, jhung beccè'an polè, jhung bhâghusân polè. Hah? Wa tako' èlang jhârum, ma tako' ngalto'. Anapa? Tèghâl dhiddhi' èdhâng. Ghulâ para rabu, kol 5 nèka kodhu dâpa' ka Parèndhuwân Songennep. Ba'da maghrib itu nanti harus di Kalianget bagian timur. Ba'da isya ngallè ka Manding. Ghulâ sè mangkat mangkèn nèka ollè 3 arè pon ta' molè. Ollè 3 arè. Lo ghellâ' pagi ghulâ ghi' bâdâ Jember, mangkèn bâdâ kanto. Torè pèkkèr, pas bilâ tang ana' sè andi'â alè' mon dâ' iyâ tho'. Yâ, makè èbhâktè bâdâ remma, amon ka pangajiân, yâ. Insaf ghulâ, Bu. Ghulâ mangkèn ana' baik-baik. Merdeka. Nèka. Nah, mon merdeka nè bâdâ laguna. Negara bukan milik golongan dan juga bukan milik perorangan. Dari itu jangan seenaknya memperkaya diri membabi buta. Seluruh harta kekayaan negara hanyalah untuk kemakmuran rakyatnya. Adâ' dhâddhi orkes pangajiân arè. Namun hatiku selalu bertanya-tanya banyak, mengapa kehidupan tidak merata? Sè lakè' abinè polè, sè binè' bunuh diri. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi, sesama manusia kita itu butuh, tidak ada yang tidak butuh dengan manusia. Oh, ternyata di Celara', bhunten, Kiai, kaulâ neng-enneng kadhibi', rumah saya itu di tempat yang jauh dengan rumah warga. Saya tidak butuh tetangga, saya hidup sendiri, saya cukup ada dengan keluarga saya. Ca'na sapa ta' buto ka tatangghâ? La kalambhi sè èangghuy jâ aghâbây dhibi' sampèyan. Laonan, laonan, Lè', laonan. Makè neng-enneng kadhibi' kaulâ bân ajunan, kalambhi sè èangghuy ghâbâyyaghi orèng la. Jhuko' sampèyan sè èdhâ'âr èmancèngngaghi, èmajângngaghi bi' orèng la. Bherrâs sampèyan sè ètana', sè atanè orèng la. Kabbhi nèka lèbât orèng laèn, para rabu. Ta' bisa kaulâ bân ajunan pas ngoca' ta' parlo ka orèng. Meskipun kenyataannya setiap hari kita itu tidak ada interaksi dengan sesama. Meskipun kaulâ bân ajunan neng kadhibi' ta' andi' tatangghâ. Lo' bisa, kecuali sampèyan abhângkang neng dâlem hutan. Insya Allah dhâddhi Tarzan. Baru ta' parlo ka orèng laèn, baru parlo ka ketthang marèn, ta' parlo ka orèng. Jelas, jelas iki. Makanya, kita yang mempunyai perasaan dengki yang menyakiti, perhatikan, nèka sèksana è dhunnya para rabu èpakaadâ'. Sala orèng sè dengki ka tatangghâ, masakè' atèna tatangghâ nèka, sèksana è dhunnya la èberri', pas matèna ghi' èkawaris matè ka orèng sè lebur la-nyala, sè masakè' atè padâ Islamma èkawaris matè ka. Èbâli'na polè, orèng sè la-nyala ka padâ Islamma, orèng sè ta' rukun, la-nyala, masakè' atèna tatangghâ èkawaris matè ka. Yukhsha ala khitami man takallama halal adhani au asa'a muslima. Au aqqa aslan au ta'ata khamra, au istakhaffa fis sholati amra, wa zida man yashrabu lid dukhani, muntashiqan fi majlisil Qur'ani, au akalar riba wa malan lil yatim, zulman wa man yafirru min kulli alim. Bâdâ sanga' èkamatè kafir. Sèttong, akandhâ ketika adzan è masjid èkamatè kafir, èkamatè su'ul khotimah, ta' ngèbâ iman. Adzan pas adhâ-kandhâ ta' èkèdingngaghi. Nomer duwâ', au asa'a muslima, orèng sè alako jhubâ' ka tatangghâ, la-nyala masakè' ta' bu-ambu. Nomer tello', au aqqa aslan, orèng sè masakè' atèna orèng seppo. Au ta'ata khamra, orèng sè nom-mènoman, orèng sè bu'-mabu'ân, yang mengkonsumsi sabu-sabu, narkoba, narkotika, dan sejenisnya. Au istakhaffa fis sholati amra, orèng sè ènthèng ka bhâjâng lèma bâkto. Ponapa polè sè èkabâris matè kafir? Orèng sè aroko' è majlis Qur'an. Orèng sè adhâ'âr bhârâng riba. Onèng riba? Ngènjhâm 1 juta èpabâli 1,50 juta. Hah? Bânnè, bânnè mabudhu', makompoy. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon paham, paham, ghi? Paham, ghi? Pon. Nèka polè. Terros, ponapa polè? Para rabu, wa malan lil yatim zulman, orèng sè adhâ'âr artana yatim. Nèka èkabâris su'ul khotimah, èkamatè kafir. Ponapa polè? Wa may yafirru min kulli alim, orèng sè buru dâri ulama, ta' endâ' ka ulama. Jelas? Pon, mangkana sènga', hablum minan nas nèka jâgâ. Hubungan manossa nèka torè jâgâ. Karna orèng mon gagal dâlem hubungan bân manossa, ta' saè bân manossa, jhubâ' atè bân manossa, jhubâ' akhlak bân manossa, jhubâ' kalakowan bân manossa bân tatangghâ. Kaulâ bân ajunan ta' kèra andi' manfaat mon bân tatangghâ nèka amoso. Kaulâ bân ajunan mon jhubâ' bân tatangghâ, para rabu, sèksana bi' Allah ghi' è dhunnya nèka ampon èparèngè. Sèra sè lebur masakè' atèna tatangghâ, èkabâris su'ul khotimah, èkabâris matè ta' ngèbâ iman Islam, mandhâr salameddhâ. Allahumma. Mangkana, torè cè'-beccè'an saos. Dhu, mon la cè'-beccè'an nga' nèka, nèka lebur neng-enneng along-polong, ta' ènggi? Kèng mon amoso bân tatangghâ, calara' nèka makè lega sella' rassana. Buru ka bâdâ jhuwa buru ka tèmor, no. È tèmor bâdâ jhuwa polè, buru ka dâjâ. Ta' nemmo lan-jhâlân. Ènggi. Sella'. Lakè binè mon atokar, makè romana rajâ. Sella'. Sprint betta 3 meter kalè 3 meter, kèng lakè binè mon atokar, dhâddhi kènè', karna sèttongnga tèdung du-paddubun dâjâ, sèttongnga tèdung du-paddubun lao'. Kasorra rajâ, kèng padâ ngala' du-padduna kabbhi. Sella' mon atokar, kèng mon rukun, makè nè'-kènè' kasorra. Lèncak nè'-kènè' nèng satengnga meter kalè 2 meter. Dâ' remma sè tèdungnga cè' kènè' èng rèka. Yâ dâ' remma cara, Lè'. Dâ' remma yâ nga' biyasa rowa. Kakè è attas, engko' è bâbâ. Maksodda è bâbâ ngampar lama'. Wahahaha. Sèttongnga tèdung tas lèncak, sèttongnga ngampar lama' è bâbâ. Bâ lega kan bisa arembhughân, ghi. Arèya tang kanca dâteng la nèng. Ah, dalam ya. La bâjâna molè la nèng. Apa? 2 jam. Saya pidato 2 jam. Makè 4 jam ghulâ bisa. Siap. Kenapa? Karena jam ghulâ kennèng paghâncangan dhibi'. Kèng mon èbâtèsè sampè' asar, kèng ta' tao sè adâ' kandhâ' ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong bânga' sè masakè' atèna tatangghâ, babani mu'ajjalani fid dunya. Sèttong masakè' atèna tatangghâ, la nyala ka tatangghâ. Ka'dinto sèksana bi' Allah, amolaè ghi' è dhunnya la èberri'. Sè nomer duwâ', sèksa ponapa sè molaè ghi' è dhunnya nèka ampon èberri'? Sè nomer duwâ', uququl walidain. Orèng sè masakè' atèna rèng towa. Bi-lebbi rèng seppo. Bu, perjuanganna embu' nèka, ya Allah, hamil 9 bulan itu berat. Salala ngandung berrâ' ghi' bâu, ghi' ngèdhâm, terro bhârâng sè ta' osom. Ghi' bâu. Bâdâ sè bâu nasè', ngakan nasè', wè. Bâdâ sè bâu arè, ta' nèng teppa' panas. Bâdâ sè bâu kalambhi, pas asampèran malolo. Bâdâ. Bâdâ sè bâu lakè, pas ta' endâ' ka lakèna. Bâdâ, bâdâ. Ka lakèna dhibi' bâji', bâdâ. Anèng ka lakèna mabârâ' lebur. Bâdâ sè dâjâ? Oh, tadâ'. Sudah hamil 9 bulan itu dikedibi'i. Hah? Ya kan dikedibi'i. Dimma bâdâ rèng ngandung èkaduwâi? La ngandung embu' nèka, 9 bulân nèka èkadibi'i para rabu. Rembi' antara odi' bân matè. Bhender? Rembi' antara odi'. Ya Allah, perjuangan seorang ibu. Setelah lahir, apakah selesai? Masih harus menyusui 2 tahun. Mangkana, eppa' bân embu' nèka mamolja ka ana'. Molja'an bapa' napa molja'an embu'? Molja'an embu' mon ka ana'. Kacèk tello'. Dârâjhâddhâ embu' bân ana' nèka kacèk tello'. Molja'an embu', karna embu' nèka ngalamin su'ubatil hamli, su'ubatil wiladah, su'ubatir radha'ah. Malaratta ngandung, malaratta rembi', bân malaratta nyosowè. Kan sampè' lambâ' bâdâ lagu, "Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung, ngandung polè, rembi' polè, ngandung polè, rembi' polè, sampè' matè, Ibu." Adhu, la ongghâ la nengngan arè. Lautan kasih sayang, mataharinya insan. Bi' na'-kana' nyangghu kancana ko' polana nè'-kènè'. Pola engko' nyangghu siswa anyar dinna' pola bi' na'-kana'. Eh, engko' ma' kènè'-kènè' towa, Cong. Ghi' atolè ghi' narè. La èngghi nyangghu siswa anyar bi' na'-kana' ghu. Nyangghu asakola adinna' kèya dâ' iyâ. Cellèng ma' kènè'-kènè' mon abulu dâ' iyâ rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Toraè, orèng mon masakè' atèna rèng towa, pas lo' mènta sapora para rabu. Orèng sè bângal ka rèng towa, la nyala ka rèng towa, pas lo' mènta sapora. Odi'è ngèparowet bi' Allah èpabânnya' masalah. Lamon rèng towa capo' sèdhâ kadhi napa, Kèyaè? Ta' sempat mènta sapora. Du'aaghi. Carana nebbhus salana sampèyan ka rèng towa. Lambâ' toman sala ka rèng towa. Lambâ' toman masakè' orèng towa. Korang ajhâr ka rèng towa. Abâ' ghi' ta' bisa mènta sapora. Pas rèng towa sèdhâ kaadâ'. Dâ' remma carana nebbhus? Carana kalabân mènta'aghi sapora. Bân marè bhâjjhâng roh, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Rabbi, adhu Pangèran kaulâ, ighfir nyapora'a ajunan towan li dâ' kaulâ. Wa liwalidayya bân nyapora'a ajunan towan orèng towa duwâ' kaulâ. Warhamhuma, warham bân bellâsa ajunan towan huma. Warham bân bellâsa ajunan towan huma dâ' ka rèng towa duwâ' kaulâ. Kama rabbayani shaghira. Akadhiyâ rèng towa duwâ' nèka arabâdhân ghulâ bâkto ghi' kènè'. Ya Allah, kanè' salèrèng seppodhân ghulâ. Akadhi rèng seppodhân ghulâ ka'dinto arabâdhân ghulâ bâkto ghi' kènè'. Du'aaghi. Maka ana' sè adu'aaghi orèng towa saamponna rèng towa nèka sèdhâ para rabu, dhusana ana' ka rèng towa nèka bi' Allah èsapora kabbhi. Amin. Kaulâ bân ajunan toman sala ka rèng towa, toman masakè' rèng towa. Mènta sapora ta' bisa, jhâ' rèng towa la sèdhâ mangkèn. Dâ' remma carana? Mènta'aghi sapora jhâ' ambu. Mon onèng ca' Arab, ca' Arab. Ta' onèng ca' Calara'. Tèghâl, mon ta' onèng ca' Arab, ta' osa theng-mathengtheng ca' Arab, tako' teppa' ka duwâna pètra sè èbâca. Palampiyan rèng Madhurâ, ca' Madhurâ, "Ya Allah, dhân kaulâ nyo'on sapora bân anyo'onnaghina sapora orèng towa." Palampiyan rèng Jhâbâ, "Sadurungè bhâdhân kaulâ nyo'on pangapunten." Palampiyan rèng Cèna, "Lè'-bilè' cong lilingè sancang." Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka hubungan sè partama. Dhâddhi, manossa nèka andi' hubungan padâ manossana, atau ini disebut dengan hubungan horizontal, hubungan kaèrèng. Ada hubungan vertikal, ini yang disebut dengan hablum minallah. Lawa duwâ'eng nèka kodhu jâgâ para rabu. Orèng sè ka manossa bhâghus, ka Allah ta' asambhung, ta' kèra salamet. Orèng sè asambhung ka Allah tapè ka manossana dengghi, ta' kèra salamet. Wa' duwâ'eng nèka kodhu arampè, duwâ' nèka ta' bisa èkalako sala sèttong. Wa' duwâ'eng nèka kodhu kalako kabbhi, mon coma èkalako nèng sèttong ta' bisa para rabu. Ponapa hubungan ka Allah? Sè palèng poko' ghulâ bân ajunan bhâjâng lèma bâkto. Bhâjâng lèma bâkto. Nèka okoran nèka. Empèyan mon terro onènga, engko' rè salamet apa enjâ', yâ? Engko' rè bhâjjhrâ apa enjâ'? Engko' rè maso' sowarghâ apa enjâ'? Sèttong okoranna. Mon sampèyan ka bhâjâng lèma bâkto nèka ngastètè, ta' nyapo' ka bhâjâng sampèyan kèr-pèkkèran, sobbhu kasèyangan sampèyan sossa, berarti sampèyan ka'dinto para rabu kèng imanna koko, hubungan bân Allah nèka semma'. Kèng mon sampèyan nèka ta' abhâjâng, ta' kèr-pèkkèran, ta' nyapo', ta' sossa, sobbhu kasèyangan ta' ruwet, ca'èpon ulama èpakon curiga, tako' kèng nyamana sampèyan ampon ètolès è bâng-labângnga narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ca'èpon Kè Syair, "Jhâ' sampè' adhingghâl dâ' ka ibâdâ solat, sanaos odi' kaulâ bân sampèyan malarat. Kaontongan bânnè marghâ adhunnya apangkat, tapè sè bisa salamet dhunnya bân akhèrat. Kasalameddhân èkaollè kalabân to'at, dâ' Ghustè Allah semma' bân ajhâuwin ma'siyat. Kapadâ manossana alako sè manfaat. Sanaos odi' ta' abit, samoghâ'â berkat. Amin, Bu. Cengngeng. Huh, teppa' karè ngapa dinna' rè? Samoghâ'â sadhâjâ kaparèngan sehat. Ibâdâ dâ' Ghustè Allah atamba giyat. Lanjhâng omor, rejhekkè halal, na' poto solihin solihat. Bân tatangghâ rukun dâ' ulama cinta serta to'at. Alakowa kabhâghusân salalu sempat. Mon alako dhusa mandhâr bisa'a atobhât. Ngaollè pangaporana Allah jhughân rahmat. Bân moghâ kèngènga syafaat Kanjeng Nabi Muhammad. La ilaha illallah, dhâbu bâkto sakarat. Amin. Moghâ èpatepteppa sampè' nyabâ è larot. Kalowarra erruh, ghâmpang tor ta' malarat. Husnul khotimah asango, iman Islam sampè' wafat. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Bâ' tok-tok ka amin sakalè kakè jiyâ. Apa sè èbâca mè' amin? Jhâ' bâ pèssè sè ètegghu'na. Lagghu bân malem sè èpèkkèr dhunnya, amin èko. Yâ ghellâ' sè amin, kèdingngaghi jhâ' bâ kor amin, pas tok nyotok kettok. Èteppanè amal ta' iyâ, pan teppanè pèssè pas èlang. Ayo, torè salawatna, ayo, ayo. Kala', kala', ta' siap, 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 siap. Èket naèr rep 2000-na panganyol, mayu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad. Ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad. Ya arusal khafiqaini. Ya muayyad, ya mumajjad. Ya imamal qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Man ra'a wajhaka yas'ad. Ya karimal walidaini. Man ra'a wajhaka yas'ad. Ya karimal walidaini. Haudhuka shafil mubarrad. Wirduna yauman nusyuri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Pramila ka'dinto, dengan semangat Agustus, mari kita jalin persaudaraan, ukhuwah, baik itu ukhuwah watoniyah, kita bersaudara karena negara, atau kita ukhuwah Islamiyah, kita bersaudara karena agama. Loh, ini ada tetangga, agamanya bukan Islam. Dia saudara, namanya saudara setanah air. Tidak boleh kita menyakiti dia. Paham? "Wala tasubbul ladzina," dan janganlah engkau memisuhi orang-orang yang tidak menyembah Allah. "Fayasubbullaha adwan bighairi ilm." Orèng sambâdhâ tatangghâna sampèyan aghâmana ta' Islam, jhâ' co-koco para rabu, jhâ' co-koco. Karna mon sampèyan co-ngoco pangèranna tatangghâ sè ta' Islam, maka pangèranna sampèyan bi' sè ta' Islam nèka bhâkal èco-koco kèya. Dhâddhi, mon sampèyan co-ngoco pangèranna orèng sè ta' Islam, berarti kaulâ bân ajunan padâ bân sè co-ngoco pangèranna kaulâ bân sampèyan. Maksotta, karna orèng bhâkal males mon sampèyan abâ' jhubâ'âghi ka pangèranna orèng laèn, pangèranna kaulâ bân sampèyan padâ èjhubâ'âghi. Bhender? Jhâ' ampo apèsowan embu'na orèng laèn, karna embu'na sampèyan bhâkal èpèsowè kèya bi' orèng. Paham? Dhâddhi, ghellâ' lon kaulâ bân ajunan ngoca', ghellâ' lon bahasa kasar pas bâdâ pèsowan, embu' rowa, yâ. Kan bâdâ pèsowan sè dhâggi' biyasana ghi. Jhâ' ampo ngoca'an embu'na orèng. Empèyan mon ngoca'an embu'na orèng, padâ bân sè ngoca' embu'na sampèyan dhibi'. Mon sampèyan pas ngoca', "Embu'na rowa," èjâwâb, "Iyâ, embu'na kakè rowa, kan èkollè kèya embu'na, yâ." Dhâddhi, empèyan mon ngoca' ka embu'na orèng padâ bân ngoca' embu'na dhibi', sanèka jhughân. Andi' tatangghâ aghâmana ta' Islam, tèghâl. Ta' osa co-koco pangèranna, selama dia masih mau berhidup rukun, karena negara kita ini adalah negara hukum. Jelas, jelas. Dhâddhi, kalabân Agustusan along-polong sanèka mandhâr padâ'â kun-rukun kabbhi. Siap rukun? Siap rukun sadhâjâ? Siap kaulâ bân ajunan jhung bhâghusân? Mas'ala kèng bâdâ kata' saèyan, bâdâ kata' bhâghusân, bâdâ kata' nyamanan, ca'èpon ghi' bhuru nèka biyasa manossa. Sè pentèng sè lastarè-lastarè torè kaulâ bân ajunan salastarèna ka'dinto. Jâgâ duwâ' hubungan, hablum minallah wa hablum minan nas. Ka manossa pabhâghus, ka Allah torè pabhâghus. Mon la duwâ' nèka hubungan èjâgâ para rabu, kaulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ, bhâkal salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Maka èdu'aaghina sadhâjâ sè mangkèn nèka nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè hadir mandhâr tekka hajhât dhunnya akhèrat. Dhâr padâ'â salamet dhunnya akhèrat. Dhâr padâ'â bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpasalamet dâri sadhâjâ musibah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng sè maso' sowarghâna Allah. Èparèngè na' poto solihin solihat. Mon bâdâ sè ghi' serret rejhekkèna bi' Allah dhâr èbukka'a rejhekkèna ghâmpangnga. Sè la andi' rejhekkè, rejhekkèna mandhâr baroka'a. Sè la barokah rejhekkèna mandhâr ghi' dâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Sè ghi' andi' otang mandhâr lekkas majâr otangnga. Sè ghi' ta' aotang mandhâr andi' otang. Jhâ' amin. Sè ta' andi' otang mandhâr terros ta' andi' otang. Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kèrana saka'dinto. Èngghi bisa ngonjhâng polè. Nyo'on du'aan, Kèyaè. Nyo'on Langsung du'aan. Du'a iki. Iki. Alah, masjid, yu. Nggak mau. Ih, kamu gituan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sallimna wa jami'al hadirina min kulli afat. Allahumma sallimna wa jami'al hadirina min kulli balayat. Allahumma sallimna wa jami'al hadirina minal ma'siyah. Allahumma sallimna wa jami'al hadirina fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullabina min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa jami'al hadirina min ahli syarri wa ahli dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.